Bon, mi ta kere e speech di minister presidente ayera ta un bunita speech. Sigur si nos kue e parti di normanan ku a bai pèrdí, e manera nos bisa service oriented ku bo komunidat mester ta sirbiendo nèchi, trata hende nèchi, trata hende bon, ta lokual ku nos antepasadonan, nos mayornan a siña nos. Hende mester ta decente y bo ta mira awor aki hopi dje normanan ey ta manera ta bisa holandes vervaagd. Muchanan tin enteramente otro approach anto mi ta kere sigur sigur e enfoke ke el a pone riba e pa trece bek nos normanan ta un parti sigur ku no ta gobierno mester hacié pero ku ta pueblo mester hacié, mayornan den edukashon, na skol, etcetera, kleronan mester pone man na obra pa purba trese e normanan bek pa nos haña un komunidat ku ta komuniká na un manera muchu mas edifiká.